Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na, tuaj mus ntxuav pob tsev, cov no na, phooj ywg sawv daws, kuv coj peb mus saib ntxuav. Tus no mas tsis paub has lus li tab sis mas tias tsis paub has lus. Xoj koj mas yog ua ib no mas, koj mas bye bye no mas. Saib puab ntuav ntoo na. Tus tau mas tag tsev. Ntaum no. Saib puab ntuav ntoo ntaus ua rau li cas na, ob txoj ntoo ntaus na. Tsev ces muab lauj, tsev ntoo xwb na. Thaum no tsis tau lob ntuv xwb. Tau hauj lwm ces yim ntub ntoo na. Lub tag ntawd peb tsis tiv av kawg. Npaj tab nyuam qhuav has tag ntawd tsis pub ncaws no ne. Me nyuam siab. Việt Nam, Việt Nam, Việt Nam ơi, Việt Nam. Koj txwv li. 1 tháng 2 à? 14 tháng 12. Koj yuav noj phaj ces koj ua tub tau. Koj tub na. Tau koj neeg lab tsi noj phaj koj no ua tub tsis kam. Ua koj lub tub tsis kam. Ua koj noj phaj koj no tau. Ho tab tsis ntub ntoo tas ces ka, ua yog txwb tag ntawd ces na. Ntoo neej, ntoo neej xwb. Koj txwb laj mus kawm ntawv hiam, cas meej tus mees lawv tuaj tus kab npoj thoo tuaj yam. Meej mas koj mej tus tuaj kuv poj. Ntxov xwb no tim koj tuaj koj txwb txwb. Neej no, ntaus tsev no, tsev no neej kawg, miv miv neej kaum nplooj xyoob. Tsis tawv li, noj vog. Thiab txog nyob tod kab ntoo lub. Quảng cáo là căn nhà như thế này cho các bác ơi. Hai peb tsoob lus ces hai plaub daim plaub daim na. Muab lub xim txhua dim hauv tag. Nej nkag tas thiab. Hais koj plaub daim ntxav kiag kab. Ub, nraum koj rwg muab rwg tas. Koj tsis yuav ces muab kuv yuav os. Koj tsis yuav ces muab kuv yuav. Peb tsis muab tso xab ne. Ua los txawm tsuav. Hais lus tsis muaj muag peb es. Kuv tas no muag kuv mas tsis kam. Nraum ntau. Dab tsi khiav nkag ntxav lawm. Lub neej nyob es tu siab tshaj plaws cov phooj ywg, yog tsis muaj tus txiv ces poj niam ywg xwb os. Nyob ko tom ub. Tais cia, nyuam kiv nyaj koj ntxuav. Khawb khawb khawb, ya hab mas xwb. Eb, los txiv ruam nyiam li. Txiv no cas yog no ruam nyiam lawm na. Lam ua zoo nkauj xwb. Tsuas nyob tom no tsuas. Khoob lus. Muaj muag kuv ob puas lawm mas. Hoob, Hoob, Hoob Lub Tswb, tham hluas nkauj. Txhob tawm yaj ntoo os. Puas hais lus. Txiv muab tua plas num tsis los, cov me tau kuv num laj nraag num. Ces num tau nrov, plas num tau nrov li. Ua mas, poj ntoo ntoo na, saib poj ntoo ntoo. Mej rab rau nkaus dej laj mas tsis yog peb tuaj as. Peb yog peb tuaj nkaus. Tus xab ntxaav tuaj loj, tus xab ntxaav tuaj loj. Khiav tsis yeej. Ôi giời ơi! Ob tug ntxaav. Ua ntub los nyob loo mas ka. 60 no mas tus koj. Mej ntub no tej cov yuav pov tau tus koj. Dai lub tua pas. Ob ntau no ib caum ne. Cas nyob yuav yog kawg tawg. Las xib du lug ib caum. Kuv nyob. Kuv yuav dai. 12 caum. Las kawg 12 caum. Cas tej zoo 12 caum. Tej zoo 12 caum. Tej qhov no ntshe tsug 15 caum tag li. Ua tej 12 caum. Kaw, nti mus sau kaw. Ua ntshe tsis vaj tsev tid os. Tab nqus mus tom qab dlej tom npua npua. Yog. Tuaj pem xov pob zeb nqus kiag. Tsis mus khiav tau. Tej npawg Hiu. Lub tsev no ua tag nyiaj ntau hab, lub no phem ib tug lus mas lub no phem tag 20 caum ua. Cas muab koj thij tsev diam tag ne. Thaum puv twb loj lub tsev puv twb tsis, thij saum twb thij tseem zoo lawm hos. Puv lub no ces kheev xaiv heev mas yuav muaj ib muaj no tas. Twb muaj tav mus caum li rau ua ne, xa no twb. Tuaj los xauv muaj los, los tav mus tuaj tag xauv muaj ne. Koj li qab tag xauv muaj kuv lub kom tag mus tsa mus. Kuv lub tshaj tag ka. Lub es koj saib nyuaj yaj puag tag 30, es koj saib ua tseem them puag tag 14, es koj saib ua tseem mus yuav ntoo lug hab. Muaj dej tag tsawg. Muaj tag xauv muaj. Koj lub twb tsis yog ua txes, koj lub yog rov qab thwj laiv. Thwj laiv twb tag puab twb yuav mus npuab caum puab tas koj laj ua theev no los. Puab tas hli yuav muab loj. Koj lub twb hais yog ntsib xauv tsag li. Hais yog thij tus lug yog hli lug mas yuav 20 na. Tshuaj tus lug yuav 20 na, yog kuv lub no. Yog kuv lub hli thij tus lug yog kuv lub tuaj 20 zaj na, 20 ntau hlub no. Ces vaj lub ti 22, tab mas tshuaj yuav vaj tsis ua. Ces vaj lub tab puas. Qhov no yog tshuav 50 tsiaj tau them. Lawv tsa kuv cuaj. Ua tsev tag nyiaj ntau thiab, tsis paub ua tag nyiaj ntau. Lub yog koj has tsag tsag tag tis koj hab kws vuv vuv tag tis xwb tab twb tsev yuav 14, kuj mov rau lus. Saum koj lub taub hau. Lub no mas has los tas yuav thij tus lug mam tsag os, thiab ti koj, ntsaij rau zeeg koj ne, los tsag tas tas ho koj thij tus lug mam tsag. Tab ua sai xwb. Los tab mas caum tsis paub ua tsev na, chim no mam li, chim mas ua. Lub los mas tsawg xwb, tab mus hab ne. Ua tag ib puas rau caum. Npau taws koj li tsis koom tis tag nyiaj ntau. Tog xyoo tag. Nuj nqi lwj ntsuav hos. Tab koj lub vuv tau zoo them mas, koj vuv cov toos, tias lub toos zam muaj ib ko zoo them. Peb cov toos tshee peb cov ntag nrog koj cov tsis zoo nkauj, koj lub ko, peb vuv cov ko lub twb zoo nkauj. Muab lauj txoj seem daj. Yog sij, txhob saib cov nyiam nyiam tuaj dag lawv tis tua tab txhob saib. Ntshe cov paj tsis puab cov huv puab no puas tiav tas koj yuav no, ntshe yuav ntshe cov paj tsis puab cov huv puab thiab mas. Puab tab tsam puab thiab. Koj puas pawg tias puas tiav has, thaum dag ntej hlo muaj ib pawg tid, puas tiav muab ib pawg ko no. Yuav zoo nkauj thiab ka, cov khum koj no ka. Kuv phij pab zeej, ua lub nkuaj qab miav los xwb os. Nyuam hluas ko nce ntua heev thiab. Tsuas laj li, laj cuam. Tej tau tsuas thov peb yau. Yawm Vaj yog tub koj ncig dua heev them, Yawm Vaj tub ncig heev them na. Nthaim peb yau peb yam heev dua. Yog ha, Yawm Vaj ne. Ntub sai lawm, khi tus ko hab khi tus ntoo kua mig xwb cov ua tag li tsis tav su. Koj ib nub tsiv ib nub num no mas. Vuv cov no qeeb, tsis yog vuv cov toom sai sai, vuv no qeeb. Nyem zoo mas yog yus tshu ti ntsa hlau li ko, lub thoob tshoo xwb, mus qev tus ciaj puas tom. Muab tus hlua tso lawm sab tom no tuaj pem no, kuv tso pem txhob teev nkuas qab xwb. Tuaj pem nqus pom, no tsis tuaj tus nqus. Tuaj pem nqus. Peb nqus tom lub pog ntoo ko, yus tus ntoo tom ko, peb yus tus ntoo peb nqus es kuv nyi. Tej ua nkuaj qab miv hab ne. Tus ntoo ko tsis yog nkuaj qab ne. Lub nkuaj qab ho qab pob zeb ke. Peb khi peb tuaj, puas ntoo khi tsev nyuj li ko. Lub ne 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 ne, pem tab tas kom khub. Yog ko no, txiv ko lawm tas los txawj ib caag tej. Tuaj txaus txug tuaj na, kiag koj meem thiab. Tuaj rau pem tab tas tso, tus me lug. Koj nqus twb ua zus cov vau li a. Yij nqus. Pem na, khi pem luaj tsev, khi nyuj ne. Tsis txom me yog. Tub sab ntxhab vau, tiab vau lawm ces. Laj, tsis txom me. Yog lub tau thaum, yog txiv qab vau lawm. Txiv kom tas kuv tuaj tom no xwb tuaj, nej txiv qab miv tas lawm. Nej kom ua lus sab tom no li. Koj tawg thiam maiv mas ka. Ntau mus yuav tus hlua tshab txhav, tus tuaj txhav tus hlua ko lug tes, ces twb kho ua cug no. Tiếp tục con thứ ba. Lub tau tus ko tas tias tas os, tus nrag tias kawg kiag lawv nrag nrag. Txhob tus txiv Zauj Kaaj os. Zauj Kaaj kawg kiag nrag mas. Kawg kiag nrag. Tseem kaus li. Muaj ib nrad ua xwb no mos, nyob tsis saib no mos. Ua khaws ua nyob. Yog xwb ua nrad ua ne. Saib puas 40 no. Peb tsis tau tav, peb tau lav xeem, peb tsis tau xeem. Dum saj, koj tsis tau dum ces vuv kiag tuag li yog. Yog vuv twb tau lav ne, peb tsis tau tseeg ne. Koj twb puas nqes hua tas ne. Peb tsis tau tseeg ne. Tseeg ces tag nam caum thiab. Ua yuv. Tseeg nam caum thiab, xeem tus npaim caum thiab. Tsis tau. Koj has koj pem heej muaj ntau koj mus yuav kiag lus lav xwb ne. Koj pem has tseeg koj has hu tawv has. Tseeg mas. Pem koj puab tuaj ua tav los nqes hua rau lus koj khaws lav li mas tseeg puas yog lav nqes hua has. Yog ne. Tseeg yog cas. Tseeg tseeg saum qab tsev. Mas so mas yog dum saj npog. Tseeg. Tib tsis dum. Ua yog, ua yog qhov koj tsav ko. Koj yuav kiag coj do di lus zaj li mas. Cov di mas cov kws yim vam ib nkiab mas tab sis mas tag tau xyoo cawg thiab. Tseeg. Npaj me caum li twb muaj mas. Lav hlo los. Txiv cig los mas. Peb tug cig. Tab tus noob tsis saj mas koj. Tab tsis koj ntoo los. Tsis tsim cas koj tuaj ua lub tsev saum ko nyob saum ko, noj peb caug tag twb kub kub li thiab. Txheeb ntsis ua ke lub tsev saum ko, nyob saum ko lam cua. Thaum twg yuav puj tuaj khaiv ntshe yuav puj ntsis tuaj saum qoj mas toom ntsis los tsaus ntuj. Nyob twj ywm saum ko, cov yuav nqus lus saib zas lawv zoo cas. Koj tsis nqus tod koj tseem nqus mus tod koj tseem tsoom. Koj tsis taug kib tuaj koj tseem mus puag tod koj. Tom no, tsis muaj. Ua, koj nyob koj ntoo lug nplawm yuav. Tus xab ntxeev na. Nqus yuav mus ntxeev tas. Thab plaub tsoob xu mas. Kawg du lug. Ob tug khov yam yam. Kawg tus zaub kab os yus.